Mídia iha papél importante haat, hanesan informadór, edukadór, diverte, inklui kontrolu sosiál. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, hato'o asuntu ne'e iha nia diskursu iha serimónia enserramentu formasaun Media Officer ba formandu feminina na'in 10, segunda-feira, loron 8 fulan Jullu tinan 2024, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Eis-Komisáriu Konsellu Imprensa ne'e haktuir, mídia ne'e importante, tanba bele sai lian ba lian-laek sira. Governante ne'e dehan, mídia iha ninia funsaun ka papél iha oin tolu. Primeiru, atu fó informasaun, fó edukasaun, divertimentu, no ikus maka sai kontrolu sosiál. I mídia importante tanba nia lian ba ema sira ne'ebé lian-laek. I se ita haree ba mídia nia funsaun iha tolu. Ida-ne'e fó informasaun, ida-ne'e halo edukasaun, ida-ne'e halo divertimentu. Iha Timor-Leste, liuhusi Konsellu de Imprensa, ami aumenta tan funsaun ida tan, ne'e halo kontrolu sosiál. Tanba ne'e mak mídia Timor-Leste ne'e, nia funsaun haat. Ida-ne'e fó informasaun, ne'e halo edukasaun, ne'e halo fó divertimentu, i ne'e halo mós kontrolu sosiál. Kontrolu sosiál ne'e ami hamutuk Konsellu Imprensa, ami haree katak komu Timor-Leste nasaun pós-konflitu, dala barak iha ita-nia governasaun, tanba ita nasaun de direitu demokrátiku. Dala barak ita-nia ukun-na'in sira uza sira-nia podér, halo tuir sira-nia hakarak. Entaun, presiza ema ida kontrola. Sé mak atu halo kontrolu ida-ne'e, maka sosiedade sivíl. Tanba ne'e mak mídia nia papél ida mak halo, funsaun ida mak halo kontrolu sosiál. Atu nune'e sira halo krítika konstrutivu liuhusi meius komunikasaun sosiál, hanesan televizaun, rádiu, jornál, i agora ho plataforma dijitál online ne'ebé namkari iha ita-nia rain, ida-ne'e mós ajuda atu halo kontrolu sosiál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.